Íslenskar konur með börn á brjósti tóku þátt í óvenjulegu ljósmyndaverkefni á dögunum. Ljósmyndarinn segist vilja vekja athygli á því hve framarlega íslenskar konur séu í brjóstagjöf. Það ljósmyndarinn og afreksmaðurinn Fian Paul sem stendur fyrir þessu verkefni. Hann hefur fengið til liðs við sín nýbakaðar mæður á Vestfjörðum og mynda þær á sínum heimaslóðum og meðan þær gefa börnunum brjóst. Fian segir að Íslendingar geri sér ekki grein fyrir því hve leiðandi þeir eru í brjóstagjöf barna í heiminum. In Iceland are often not aware of the simple fact that Iceland is the leading country in a breastfeeding rate and it's often known internationally. So Icelandic women get to know about it when they travel abroad or if it happens that they give birth to a child in a foreign hospital and they turn out to be one or one of two ladies in the room breastfeeding and they are often spoke to about the statistics that they themselves never think of. And I want to underline it and expose it. Og vestfirsku mæðurnar eru bara nokkuð ánægðar með afraksturinn. Þetta bara spennandi og skemmtilegt. Ertu búin að sjá okkur á mynd? Já, nokkrar. Og hvernig líst þér á? Ofsalega vel. Þetta eitthvað sem þú ert að fást við að vera módel? Nei, það hef ég ekki gert áður.